Jotono no phung kaham hain hai lam sokono rong ani YouTube channel lo tini hinggang ke han hai start khai jau ka mai chamai simi phungo hinggang ke ang sek khai mi ya blog ro mane bachak khai no tanga hinggang ke kisa misa samung rok tong bla mai mui rok songnani mai da handa hunan amte herok unga tongo nok ni tui nyarang nani ati rok ta eta bukung ke mai chanai iko khaklu bai kamuk songkatini phungon songbayo mia horneliya mai botirin songwan bage pura pailaya ngai tabu gang saisung no mai chai tongo tangai hingang ke bo hingang ke tini dakti no thana nango exam duty tongo hinai datin thangi pai kha ke bono phla phla chimi mai chu phla phla khuri ri ro ka bo mai sarang liya tini kai ngai tabu khang saisung mai cha sinai ta tabu ngai pre khai na oke tabuk porong no cai porong ngai mai toka dia besok songna rungu angbo norka saiman na amat doi balo bang nain ta na amte ya soshin thoku noro waisa busut suk mane waisa suk no try khanyam sung hangke chin no ko phaidi ang noro no songoi jara nai baksa borok hingke kamuk ni amte begelap khulogoi songo hingke ambo taima phukang khaijago gai ko taima ya dak dak ke ma songo ke ba sablete bona so khulogoi tongnai ba ge sui simi kitong simi tane songoi ro ta hingke hakon macha bai gina macha bai norok bai malai tai sado macha gana tawo ta ge tabu khe dipor ungsak ang macha bai kisa sa thui tukui musui nakha gang tabu nuka sokjak iko tam khai tongka kai o cherai homework khlai tongta tam hone aroni point khlai ar already no tongo just bo sui tongo bono logiri tongkha kisa video khaika gemo khai tuition pai ang tabuk thangai tongo pi songni nogo borokni aro tini lottery tongo ta chung every month no 100 khai 1000 khlai nai lottery khailayo ani khe to nangai paikha hingke iko haipon boni to nangya khoblena abon bagai brono rang rwnan bagai thangai tongo hingke iko srapsa tongkhai no srapsa mane 20 minutes rok pore hingeno tai ko borok phaika in hane wati bo wawui tongjau kha waisa tungo waisa wawo sap samalia gayang ko tuition pori tongo cherai rok baksa homework khainai khai tongo baksa sinai si ke oke horungkha kai hiko horni 7-15 unsak norong nukha gai tabu khai ang mamui songnai tini mamui si songyago borok tini thangmani cherai rok 6:30 khangke ba kisa rest khaina kona ngai thangka time gai tabu nogan tibo thangai tongo ang tamo tubu khanai rido narungno sanai mali nai tubu tongo bor tonikanai bo a tubu hini saudo hingke bor tonikani nai tongmani aming saka hinai hingke ui kona hadi o saka o je kuchugo khasijak khe nugui rokha hingke tola o tonikha hingke to aming chanai hayadi ba aboni bagai bobo khasibui ri rokha ta hingke korokhai tomato alu rok som rok do chajak yaku bwskango clean khlaimani or norong to khota hingke kam nangya phuba tei mokhai ko ang nogo thani tongo next day ni sido obo nogo thani tongo tangai hingke ris hinani hinai ang kisadi pagai nai no ris hinani hinai ma baidi singnai hinai nai nogo thangai tongo lama norok mokhang no tokon Rasipu boler jak suka kebak khanai khunui ma khalliya hai ma thangka les suka nisa yang wati no kisa tem white tongo iko wati kisa bangre reng khaika hingke aboni bagai khe bo raincoat kanui thangsinai
sutolani sutimpan kan pangsinai sakani kande pano haninai iko takkan itu oh kanjak sorry pokoknya thangkang bo mo khos botol khosama hangke petrol dai ton man botol no botai sa khosai na phiga ke wati bu kise kise bangai to ke ba thang to hata tikheno jote mane je en ko kane te mane je mani phunu din sa te song bua phnu mane je pare ri ki ek to iko mani kha Hello. mani di ni sari kaham be clear kaya jung haike ke kon bol botabu thang sinai ta zanja kamba ge ko mo khai ani kam jao kha kai kuyang khai mani kam bo khai ri sung khata ang bono ri sung di ni saka oro khai ksar ni simi sungma bagai saichung no sungkai ko na hade butui style khai ma sung khonal ble ta mo lala liling khai hello sari sorry funga no tini ke Sunday ge ang tabuk 400 thangnai iko nai mo tini ani outfit okay tabuk ang 400 thangnai tini birong panda manjagine ko time te kisas tong shu do tatiro pasai me abla aban bagai kono no khoi saya amagi tabuk 400 thangnai bag na grana bag Bible here karena bego Bible dakha te rang lotong nai ne karena rang yes rang tonggoro okay rangki sana kah oke tabuk thang oh dongar gor kan na so ये रहा मेरा watch ang tabo nagdojak si kotam hanai atja gari laga doga ke pyong tulang thangnai tabuk bo ana tuni khen to sha phai paine bla ge hani bagai doga khai pyong tulang thangsinai himik thanang ke thangmano hepuno kisa chalu bla hani bagai ne tungur ke neketa hayu ikon hade ler jakman ano tasuk ler jakha kamu karito sige good morning Good morning. Keep supporting her. Yeah. tong Ike ang tabuk iko pakora tijak nokos phaijak khe tangi nokos phaigang kai jeru sami no ang tlangi thangka chipon nem yabo bari takmali yabo bai akai tai nalbo bethai ni bagi nal se kuloliya pulang thangjakliya ta ko phaijak khata ta tang sangba ge tita ke pakora bo sere ti he norong no ani pakora jakumra bolai bai sherma ni no ang pusu puni jakliya ang oti waspa khaya ko je ang kaijagi ani father in law song ano haike charmani pore tini rata sa khlai kata angkai mokai na hadi ko horo tama bai mai macha khangke mai tulu ti a baza tangai hingke mami rok songma sela kabla hani bagita